Tahu nggak lo? Pernah nggak lo ngerasa kayak ada suara berdenging di telinga, padahal nggak ada suara apa-apa? Itu namanya tinnitus. Bisa terjadi karena lo abis dengar suara keras, stres, kurang tidur, atau telinga lo kebanyakan nguping gosip panas nih. Tapi serius, kalau keseringan, bisa jadi pertanda saraf pendengaran lo lagi protes tuh. Jangan anggap sepele, apalagi kalau makin sering muncul ya. Tenang, gue di sini bakal selalu ngingetin hal kecil kayak gini, jadi follow biar lo nggak ketinggalan fakta-fakta random lainnya.